Certi eletti, a so passione, sò l'intarri. L'elettu chì và à tutti l'intarri, a prima cosa ch'ellu face a mane, i morti in u ghjurnale. Ma certe volte ùn cunnosce à nimu. Cristacciu! A Corsica a cunnosce bè, hà fattu intarri in tutti i paesi. Soltantu sò andatu in Zuvani, in Ampriani, in Belguè, in Carticasi. È senza GPS. Dapertuttu! A Corsica eiu a cunnoscu, eh! Corsica Now, l'hè sparata. Hè forte, ci la face sempre à piglià una faccia afflitta è hà qualchì frasa in riserva. Quel âge il avait ? Eh bè, ùn hè micca, pare un culombu. Dì un tipu, eh. Chì peccatu. Quellu chì face tutti l'intarri, li dispiace quandu vede chì nimu và à l'intarri in cuntinente. Non, même pas le maire. N'importe che. È i pinzuti ùn capiscenu micca perchè hè impurtanti per i Corsi d'andà à l'intarri. Moi, je comprends pas. A discussione nant'à e pompe funebri. Vous avez pris qui comme pompe funèbre ? Morte Alegria. Ah, ils sont bien, ils sont bien. Ma avà, oui, ci hè u crematorium. Bon, comme ça, mi stumacu, ça. È certe volte si sbaglia. Tutte e mo felicitazioni. Condoglianze. È cusì quellu chì face tutti l'intarri ùn face nulla, ùn serve à nulla, ma hè sempre elettu perchè hè u più forte per andà à tutti l'intarri. Peccatu, à una settimana di l'elezzione. Enfin, ci arrangeremu.